Guarda quella che c'ha paura, guarda. Cosa vuoi quello giallo? A posto? A posto? Ci siamo? Basista? Biliardina?